Klakson bekerja dengan mengubah energi listrik menjadi suara untuk memberi peringatan. Saat tombol ditekan, arus listrik mengalir ke elektromagnet di dalam klakson. Dua elektromagnet menarik dan melepas pelat logam, diafram, secara cepat, menciptakan getaran. Tiga getaran ini menghasilkan suara keras yang diperkuat oleh resonator. Suara langsung terdengar dalam milidetik. Jangan lupa like dan subscribe, dan lanjut ke penjelasan selanjutnya.